Kunomama eSwaziland, angeke ngikhohle lo mama. Umama nje ugogo wayesaziwa nje endaweni ukuthi ma kubonakala inyoka kufuneka kubizwe yena lo gogo. Yabona, ngikhuluma ngento kwa-1984, 83, 84, siseswazini. Lo mama, he was a woman of prayer, but into engangiyithanda kuye, he was a woman of uncommon faith. So ma efika lapha abuze ukuthi ikuphi, alwele nje ukuthi akuhlangana amehlo khona izoba uqotho, ukube ngathi umqwayiba ivele yome ma kuyahlangana amehlo. Wathi, "Amandla uNkulunkulu angiphe wona, uJesu la kimi uyena lona amandla." Uthi kunombani, kune lightning ephuma emehlweni mangibuka inyoka. Ugogo uma ngabe ezotshala ubethatha imbewu, niyababona labo 20 liter babeyakhiwe ngothayela o-20 liter. Igogogo wayifaka lapha imbewu yakhe ayinayo emission kumfundisi, ayibeka izandla, abese emasimini ayotshala. Umthandazo wakhe umthandazo uncommon, ubekhuluma yena mayethandaza. Mayeqeda ukutshala bese ethi, "Inkosi, sengitshalile ke njengomntwana wakho, sengicela imvula." Lalivele line, wayidume ngalokho, lalivele line ngisho noma kuthiwa isomiso, kodwa uNkulunkulu wayenza sure ukuthi liyanetha ngefaith yakhe. Esivunweni wenza sure uma ngabe amasaka ewu-10, elilodwa liya endlini kaJehova. Wayengayenzi mistake. No, uhlobo labantu okuthiwa they will live by faith, kuthi yonke impilo yabo, hallelujah, is directed by faith. They are living the faith type of life. Yonke into yakhe uyenza ngefaith. Ugogo ongizalayo ke, konke esasibuka kuyena sibancane, waye umuntu othanda ukubonga yonke into, abonge ngisho umoya, athi, "Sibonga Baba nomoya esuphefumulayo." Wayengayenzi imistake. Uma ecela amanzi busu uyamlethela, wayaqala abonge, abonge amanzi, njengoba thina sibonga se lawo manzi esesebenze umsebenzi wokupheka ukudla, sibonge ukudla, singawabonga ngamanzi esigeza ngawo, esicenceshela ngawo, esipheka ngawo, esingeke siphile ngaphandle kwawo. Ugogo wayenesambulo sokubonga amanzi, athatha isikhathi futhi athi, "Baba, lamanzi avela kuwe, xhasa umphefumulo, siklina ngawo, senza konke, siyatshala ngalamanzi, siyabonga Nkosi." Uma ezophuma emasimini ayohlakula, wayecela kuNkulunkulu athi, "Amandla Nkosi okubamba igeja ngiwanikwa wena." Mayebuya wayemeceleni komnyango ephethe igeja, athi, "Baba, ngibonga ukuthi ube nami, wanginika amandla ngahlakula laze lashona ilanga." Abonga ukuthi uhlakule ngamandla bewacelile, usezobonga manje. Wayenento yokuthi mangabe sigula siphethwe, especially uma uphethwe isisu noma uphethwe ikhanda, wayedweba phansi isiphambano sikaJesu, athi, "Egameni kaYise, leNdodana, nelikaMoya Ingcwele," ebese ethi, "Lala-ke lapho." Uyabinyeka, uyabinyabinyeka isisu, uyonela unamathele phansi, kuthi cwaka eswini. Esivusa ngo-5 zonke iy'nsuku, indawo esasithandazela kuyo seyiqothukile utshani, every morning from 5 to 6. Ngikhumbula umfowethu lo usanda basenkosini, Bhuthemba, wayesibamba naye sobabili, aye nathi i-distance siyeduze komfula, kunesihlahla esasikhulekela kusona, kanti uya-investa kithi. Sazithola sesingoTimothy, ivangeli liqale kugogo liye kuma. Sayithola i-foundation, sayithola i-investment. The just shall live by faith. I-faith ingizwa kahle njengoba ngikhuluma. I-faith, mawufunda uchapter 11 amaHebheru, chapter 11, usuthola i-faith ilalela, inikela, yenza yonke into i-faith. Mawufuna ukubona uphila a victorious life, live by faith. Faith is victory that overcomes the world. Faith ayibuzani nama feelings. I-faith ne-feeling akuhambisani. I don't have to feel like forgiving you. I forgive you because I believe. Whether I feel it or not, angibusi inyama negazi makuzoxelela umuntu. Ngoba ngihambi ngenyama, ngihambi ngemizwa, ngihamba ngomoya. Lithi iBhayibheli njengoba kuthiwa sihamba ngokholo nje, lithi iBhayibheli futhi masihamba ngomoya ngeke sifeze nezinkaniko zenyama, ama demands of the flesh. Lithi iBhayibheli laphana asiyikweleti inyama ukuba senze izifiso zayo. Bese lithi singayenzeli ngisho iprovision, uma ngalungila ngizokwenza kanje. Singayenzeli inyama yethu iprovision. Izazele nje ukuthi ayisangeni, ibiphethe ngingakakholwa. Manje sekuphethe uJesu, manje sekuphethe uMoya oNgcwele, manje angisaphathwa inyama manje. Ngiyambongela umuntu ophila ngefaith, uzosurvive kulezi nsuku, ba sisensukwini ze-survival of the fittest. Uyabona umuntu ohamba ngokukholwa uhlonishwa namalanga bomlilo, phume engashanga ngisho ishethi, ishethi lithola ifavor yokuthi lingashi ngoba ligqokwe umuntu olalelayo. uNkulunkulu ubusisa, zabusise, protect ngisho iphunga lomzimba, abaphumanga nephunga lomlilo because they were pleasing to God. Yo, babesaba uNkulunkulu ngaphezulu komlilo, babesaba inkosi yamakhosi ngaphezulu kwenkosi. Siyabadinga abantu abanjalo kule generation esiphila kuyo, abahlobo or friend of God. Azathi uNkulunkulu angikwazi ukwenza lento ongamtshela ngumhlobo wami uAbraham, be a friend of God. Azathi uNkulunkulu uyabona le ngitshela wena wedwa le, ungayitsheli umuntu yakho. Hayi, ayikho into emnandi njengokuphila uphila ukumoya, uphile ngomoya. Kuba lula ukuphila ngefaith nangezwi likaNkulunkulu. Izwi kaNkulunkulu libe i-final authority. Umbonge uNkulunkulu ungakayiboni izinto ezithenjisiwe, umbonge. Ayise umbonge uNkulunkulu, ubonge uNkulunkulu, bonga uNkulunkulu, bonga uNkulunkulu ngengane yakhe esindisiwe ungayazi ukuthi iphi, uthi ngibonga ukuthi isindisiwe baba, ngibonga ukusindiswa, ifaith leyo. Ngibonga ukusindiswa ngana ingene idakiwe, ukuthi angihambi ngokuthi ngibonani, ngihamba ngokuthi uNkulunkulu utheni, uthe uyobusisa inzalo yesisu sami. Manje njengoba ngisindiswa nje, ngisindisele nakho lokho ukuthi izinto uNkulunkulu angiplanele zona emaphakatheni, noma bengikude nazo ngesikhathi ngisindiswa, ngiyasondezwa nezinto uNkulunkulu angibusisa ngazo right from the foundations of the world. Ngingowobusisiweyo, angiqalekiseki. Funeka uzisho lezi zinto kuwe. You must learn to preach good news to you. Ungasho lokhu ukukhuluma into ezifamanqe ngesiXhosa. Uthi mina nje umuntu osisi okwami nje okwezandla, mina nje kuyabheda nje kimi, ayikho into elungayo. You are a prophet of the devil against your life. You have allowed the devil to use your mouth against you. Ungawulingi uyikhuluma into enegative kuwe. Ngisho ey'nganeni zakho. Wathi uRahel enike ingane yakhe yokugcina igama elihambisana nokubeletha kwakhe ngenxa yokuhlala phezu kwethixo, wathabatha isiqalekiso, wabeletha kabuhlungu, washona. Engakashoni wafuna ukuhamba eshiye igama elithi I've born this child from pains, so I will say He is the son of my pains. Nangizwa? Ya, ungacabanga ukuthi into yakwaZulu kuphela uqamba ingane ngesehlo noma ngesigigaba. Into endala. Wathi uJakobe, "Not my child. No, I refuse." Kufuneka uSathane mayiqamba izinto, ekuqamba igama noma eqamba ingane zakho amagama negative. Wena as the spirit man, you must say, "That's not the name of my child. I refuse. I refuse." Ukuthi isidakwa noma edakiwe, but that's not his name. UNkulunkulu akangiphanga isidakwa njengoba ngisindisiwe, all things are becoming new. Including ukusindiswa kwey'ngane zami. Angiseyena manje womuntu oyindala iy'qalekiso zomndeni. Ngiphumile by being born again. I-genealogy yamanje isihambe imithe iziyofika lapha kuJesu, uJesu idlule kuJesu iye kubaba. That's my new genealogy. Ukhondolo lokuzalwa kwami selisuka la luhambe lidlule kuJesu. He's my brother. And naye uJesu is not afraid, is not ashamed to call me his brother. He's my Lord, he's my Savior. I'm a joint heir with him. All that belongs to Jesus is mine. We've got a lot to say to us from the Lord. Obana bathi siyakuzwa moya. Wathi uJakobe, "That's not my child." Naye washintshelwa igama from Jacob to Israel. Naye ushintshe igama lengane yakhe. "That's not the name of my child. I'm renaming him Benjamin, son of my right hand." I want to believe ukuthi yaba nomthelela lonto yokuthi la kuye kuphuma inkosi yokuqala kwaIsrael. Iphuma through ukhondo lukaBenjamin. Kwaphuma umpostoli Paulos owendlu kaBenjamin. Umpostoli ubhala uhalf 13 books, half of the New Testament. Uphuma kukhondo lukaBenjamin. You must get right names from the Holy Spirit to name things, to name your child. Usho kubantwana bakho uthi you are a blessing. Edakiwe. That's a prophetic name. And ilona elizosaba, ilona elizoprevaila. Ukhona? Yeah, ilona elizoprevail. Ukwenza. Uma kade ukhuluma into eyifile enganeni yakho, hamba uyo withdraw, uthi I withdraw that. Ngithi withdraw, uze withdraw namagama owakhulume kuwe. Uthi Moya Ngcwele ngiyaxolisa ngikhuluma amagama wrong. Kimi ngibe ngiyifa lakho. Sizothandaza bazalwane. Moyingcwele ke uyihambise ngale ndlela ahambisa ngayo ke. Tshela umakhelwane oh ihamba ngale ndlela ke namhlanje indaba. Ingakho uMongcwele ethe vele bahlalise phansi ngoba ngisazokhuluma. Usinika ilungelo njengomama Hlaba lokuthi sithi lingisani thina. Ningathathi nje esikhulumayo ningasibheki, no, thathani bese niyasibheka. Ngitheni? Sibhekeni phela ukuthi sihamba kanjani phambi kwenu. Ngikhuza umoya omelene nezinto ezifundiswayo la kunini. 1, ngikhuza umoya wokuzwa ungenzi. 3, ngikhuza umoya wokuzwa bese inyoni zezulu ziyixoshe yonke lento. Uyafika ekhaya usazi nje ubekuthiwani. Ngikhuza umoya wenhliziyo ebukhuni uma uNkulunkulu ekubumba njengombumbi uqine uyenza ibukhuni inhliziyo uma ulizwa izwi. Ngiyawuqalekisa lo moya. Ngikhuza umoya owenza impilo yakhe ibe stagnant. Ngivala amasango uSathane kade engena ngawo, ngiyawavala ke manje ngegama likaJesu. Umoya omnandi, umoya wokuthula, umoya wokuzwana, umoya wokuthobelana, umoya wokuthethelelana ekhaya, ngiyawureleasa lowo moya, not isiphithiphithi leso osishiye ekhaya, in the name of Jesus. Ngoba akusizi manje ukutshela abantu ngoJesu kanti kuyabheda ekhaya. Ngiyawukhuza umoya owenza uSathane abe nama-legal rights in your life. Ngiyavala umhlaba uSathane. Lithi iBhayibheli, never give a place to the devil, make no room for the enemy. Ngiyawushisa umkhukhu kaSathane empilweni yakho, ngiyawushisa umkhukhu kaSathane empilweni yakho right now in Jesus name. Ngivala ngisho ukugula okungafanele, ngivala ukuhlupheka okungafanele, ngivala nokufa kwehlobo isikhathi singakashayi, ngivala kwasani, ngivala yonke into uSathane ayiplanayo nengakaqali ayisezoqala, ngiyayidiffusa manje egameni likaJesu. Udaba lwezimali empilweni yakho, mvumele uNkulunkulu aliqondise and bambisana noNkulunkulu. Kuyezwakala? Bambisana naye ngoba ubhizi ubuyisa iminyaka edliwe isikhonyana. Ubhizi. Ipoverty ayimdumisi uNkulunkulu. Ibuhlungu. Ipoverty iyanuka. Uyazi ukuhlupheka kunephunga lakho. Uma ungena emzini ohluphekayo uzungena nje ukuthi kuyahlushekwa la. Melene nalo lonke uhlobo lemimoya elihlukumeza umphefumulo nomphefumulo nomoya wakho nomzimba wakho nenhlalo egameni nasemsebenzini, into ezikuhlukumezayo ngiyawukhuza lo moya nokuthakathwa, begcoba isihlalo sakho, benza yonke into ngoba bekuhlukumeza, ngiyawuvala lo moya egameni kaJesu Kristu waseNazaretha, egameni kaJesu Kristu waseNazaretha, egameni kaJesu Kristu. Uyabona nje into zakho nje makwazi zathintwa wena ziyonakala. Ngiyayijika mase kufike wena wanele wathinta. Everything that you touch must turn to gold in the name of Jesus. Kunemimoya kufuneke ivalwe, imoya of laziness, even to be lazy to pray, to be lazy to read the Bible, lazy to think. I-potential ekuwe is amazing, but uvumela uSathane akudiscourage, uvumela uSathane akufakele i-depression, uvumela uSathane akufakele i-oppression, uvumela uSathane enze izinto ezinegative, nawe uyayiconfessa. Ngiyakuvala lokho, ngiyaku-arresta right now in the name of Jesus. You are never the tail, you are the head. You will always be the head. You are never a victim of any circumstance, any spirit. You are never a victim. You are victorious. You are a victor. In the name of Jesus Christ, you are highly favored of the Lord. You have found favor in His sight. In the name of Jesus Christ. May the enemy be kept under your feet as long as you live. And may the enemy be crushed by God under your feet in the Jesus mighty name. Whatever witchcraft, whatever spell, magic spell, Oh, the queen of the coast, marine spirit, whatever altar that enemy has raised upon you is destroyed, irreparable, irrestorable in the name of Jesus. Because of the anointing, the yoke is destroyed and the burden is removed and the chains are broken right now in Jesus' name. I speak peace that passes all understanding. I speak joy unspeakable, full of glory. I speak God's love upon your life, unconditional and everlasting. I speak patience. I speak kindness. I speak boldness. I speak knowledge, understanding, and wisdom. I speak assurance of your salvation, certainty of your salvation. I speak faith that never gives up. I speak God's intervention in your life on a daily basis. I speak God's provision over your life on a daily basis, like manna, when God was providing manna on a daily basis. And He says we must pray and say, give us this day our daily bread. May God be a provider on a daily basis. Hallelujah. And be holistic in His approach. He must provide you spiritually, provide you psychologically, provide you physically, provide you financially, provide you morally, provide you in every aspect of your life. He's a wonderful provider. He's Jehovah Jireh. He's able to do exceedingly abundantly above all that you ask or think, for the glory of His name. He is doing this so that your name, His name, will be glorified. Hallelujah. He says, ask in the name of Jesus, and it shall be given unto you, so that your joy may be full. May God answer every prayer that you pray. May God be closer to you like never before. Have that close relationship with God. Make God your friend, your father, your counselor. Hallelujah. Your Lord, your Savior, your Master, your Shepherd. Glory to Jesus. The light. As a follower of Jesus, you never follow Jesus in darkness. Everyone that follows Jesus will never walk in darkness. The devil is defeated all the days of your life. You are fighting from victory, not for victory. You are up there, seated with Christ in heavenly places. Hallelujah. Above all principalities, all powers. Hallelujah. The devil is not below, above you. He is below you. You are seated at the highest, hallelujah, throne in the universe. Everything that you say or do, do it in position, hallelujah, in condition, in connection with your position. As you are seated there, you are given authority. Hallelujah. You decree, declare, command. Hallelujah. Legislate in Jesus' mighty name. You are a king. You must speak like a king. I say you must decree and declare and legislate and command situation like a king. Some areas of your life are being translated into a blessing. Some areas of your life that has been a curse that is following you, trying to follow you. All those aspects of your life are turned around. They are modified into a blessing. You are blessed coming in and going out. You are blessed. Hallelujah. Everything that you touch with your hand is highly blessed. Remain blessed and be forever blessed. There's no devil in hell that can reverse what God has started. Greater is He that is blessing you than anyone that is trying to curse you. You better receive what God is saying right now. I say you better receive what God is saying to you right now. I say you better take it with both hands. It's yours. The nations of this world will recognize you and say you are highly favored of the Lord. You are highly blessed of the Lord. Hallelujah. Makusho izizwe zithi ubusisiwe wena uNkulunkulu. Hallelujah. Hey, check God is meeting all your needs. Hey, ezinye izinto bezothatha 1,000 years ukuthi uzi-accomplish. A day before God is like 1,000 years. 1,000 years is like a day. Remain blessed. Celebrate, celebrate, celebrate. Give God all the glory. Now, ngizolokhu ngisho loo nto futhi ngeke, I'm not going to give up. Now, abanye babhekene nama-challenges right now. Kunabantu abala endlini ababhekene nama-challenges. You have been prayed for khona la endlini. Don't give up on that prayer. Noma ngathi akenzeki, kodwa in the spirit realm uNkulunkulu busy is dealing with i-case yakho in whatever aspect of your life, whatever corner of your life that is experiencing what you call a challenge. It can be financial, legal, social. Inhlala ayikho inhle ekhaya, i-relationship ekhaya, social aspect is sick. It needs healing. UNkulunkulu akavala amanxeba enhliziyweni. You are wounded emotionally. You carry scars. Ibhalsam seyifikile to heal you. I say healing in your souls, healing in your heart, healing not only in your body but in your soul, in your heart, in your mind. Healing is there. Our physician, our healer, our Jehovah Rapha is healing you. He has sent his word to heal you. He has sent his word to heal you. You have been even sick financially. He's healing you financially. He's intervening on your behalf financially. Ngihlale ngisho ke, the how part is not yours. All you need is to trust God and believe his word, and then that settles it. Yeah, ni prophetic le ngubo eniyiculayo. Ngicela before we pray sizosho le ngoma ukuthi konke kuye kuyenzeka. Konke kuye. Now, ngifuna before we pray sobe sohlanganisa konke nokuthandazela izwe lakithi. Nginama prayer items la akhona. We're praying for the national repentance and return to God. National repentance and return to God. This country must return to God. South Africa, back to God in Jesus' name. Pray that innocent bloodshed, murder, and violence will cease. Abantu abangama-victims ey'nkabi, ama-victims okufa okula eminyango, most of them are innocent people. It must cease in Jesus' name. We pray for righteous and God-fearing leaders. Righteous and God-fearing leaders. If you read the book of Proverbs, lithi Bible lapha, when the wicked leader ascends the throne, there is weeping, there's groaning esizweni. But when the righteous ascend the throne, there's joy in that country. Glory to Jesus. Hallelujah. We pray against corruption and injustice, every sphere of government. Isono silihlazo lesizwe. We pray for Russia against corruption, injustice in every sphere of the government. And it has become a culture. Noma singasekho isidingo, ngisho uthenga impahla, uze umfana wakhona ethi ayingakunika nje, angazi mhlawumbe uzothenga usimende athi u-R80, athi ngakunika ngo-60, kodwa angaboni. Ngisho amaphoyisa abribe manje, njengoba behamba nje laba bokufika baningi abazohlupheka ebebedla ngokuba khona kwabo la illegally, bebakhokhisa imali ukuze bangababophi. It has become a culture in our country, thorn in the flesh. We are closing that chapter right now. We have all the powers to close that chapter in Jesus' name. Pray for economic recovery, employment and business growth. Pray. Umthandazo akudlala emthandazweni. Zonke lento engiyikhulumayo noma ngabe zu 1000 uzoyiphendula zonke uJehova. We pray for economic recovery. South Africa is one of the richest countries, if not number one in Africa. We've got minerals, we've got everything. Nomhlabathi siyakwazi ukutshala. Izwe lala is the most beautiful country. But rich as it is, it has the poorest people. Nalento yemjondolo engaka, which is the brooding ground for isigebengu ney'ngane eziphuma from a dysfunctional family. No privacy kule mjondolo, ayikho privacy lapha nje. It's a brooding ground for i-generation ka-Antichrist lapha, and siyayiphelisa nalento yamaphara amaningi kangaka. In fact, abona amaphara abantu bakaNkulunkulu laba, ayikho into yephara, siyayijika ngegama likaJesu. And asizugcina uNkulunkulu abanye uzobavusa, they will do something kwi-community because it's prayer et labora. Thandaza usebenze, do something after you've prayed. Kuyezwakala bazalwane? Yeah, but we believe God is going to answer us in these prayer items. We pray for peace, unity, reconciliation amongst all races and cultural groups. We pray for peace. Uzihlale kahle ngokuthula ngesizotha nokumesaba uNkulunkulu. We pray for peace. We pray for the healing of the land. We pray for protection of children, youth from drugs, crime and immorality. Ingathi iyavunywa officially into ye-prostitution nezinye izinto ezimcasulayo uNkulunkulu zaseGomora neseSodoma zivunyiwe kuleli country. I pray a turnaround. You pray a turnaround. Sithi, "Your kingdom come, Lord, your kingdom come, your will be done here on earth, here in South Africa, because South Africa is on earth as it is in heaven." Praying for protection of children and youth from drugs, crime, and immorality. Ingane zethu njengoba zinama-gadgets nje, o-smartphone nentontoni, zibona into ezingabonwa abantu. They are being raped in their minds. Babona into engaphezu kwabo and iyasponsorishwa ngama-organization athile ukuze kudestroyeke ingqondo zabantwana bethu. Njengoba uthi akwazi lutho nje, ukwazi indaba ey'julile until the heart of a child. Khulisa abantwana bakho ngokumesaba uNkulunkulu. Wozani bantwana, nginifundise ukwesaba uNkulunkulu, Psalms 34. Wozani bantwana, iyafundiswa indaba yokusaba uNkulunkulu ebantwaneni, iyafakwa. Bathumelelene iy'thombe benqunu abantwana bethu. Nikhona? Asikho, ayikho generation ene moral decay njenga generation esiphila kuyona. Kubi, konakele. But uNkulunkulu can turn this around. Sisesikhathini lapho singathi sesithandaza njengoJoshafat, asazothini kulempi, kodwa amehlo ethu akuwe. Asazothini makunje? Asazoqala phi? Singadideka thina, uNkulunkulu akadidekile until we give him a chance by praying to him, simtshele zonke iy'nkinga. That is why ethi asithandazele bonke abantu. Nanka ama-prayer items akhona, some of them. We pray against crime. Siyaziwa emhlabeni wonke, angazi noma usu number 10 yini emhlabeni ngecrime, abantu abafa ngesibhamu, violence is spiritual. There is a special demon kwi-department kaSathane especialize nge-gangsterism. Pray against crime, gangsterism and lawlessness. Lawlessness, law is failing, justice system has been corrupted. Bazalwane, we should pray for a turnaround. Pray for police, military, emergency services and justice system. Pray for schools, universities, teachers and students. Kungena amadimoni lapha, nihayiza iy'ngane ngoba kwaxosha umthandazo. Siyawubuyisela umthandazo ey'koleni. Ukuthi kuzokwenza kanjani, uyabuyela umthandazo ey'koleni right now, nediscipline iyabuyela ey'koleni. Kuwest njengoba iy'ngane zethu nje masizise ey'koleni, ziyohlala emafletini. Kwakungconywana buzazihlala kuma-dormitories, kukhona u-boarding master no-matron, kuhlukene, female ngala, males ngala. Yaphela yonke. Kangoba kwezinye indawo kuma institutions kukhona indawo ezine-tavern phakathi, kwenzela ukuthi abantwana bangaphumeli ngaphandle, i-tavern ingaphakathi. Siyayivala-ke, sinegunya, sinikiwe uNkulunkulu ukuvala izinto ezinjengalezo. We pray for healing and healthcare system, strength for healthcare workers. It has been invaded, bazalwane, to the point where sekunzima ukuthi umuntu wesibhedlela manje abuye esaphila. Sekunebhedlela kuye kuthiwe umusaphi, bese kuthi abosuthwe ngimusa endaweni ethile, kusho ukuthi awusamfuni lo muntu. Sekukhona amanesi akhonza uSathane. Uhlinzwe singekho isidingo sokuthi uhlinzwe, kanti uhlinzela ukuthi igazi lakho liye e-altar. Ngisho amaplacenta kuthathwa, ngisho amaplacenta kuyosetshenzwa, kudayiswa ngecubu manje. Nikhona abazalwane? Kudayiswa ngama-parts abantu manje ngoba adingwa ama-altar. Uma singathandazi, singamfaki uNkulunkulu, singakaye ebhedlela, siqale sithumele uJehova aqala nengilosi zakhe, sithumele ama-missiles, sithi ebhedlela, Jehova, ebhedlela ngena, silandele emva kwakho, uhambe phambi kwethu njengomlilo oqothulayo. We must pray for God's blessing on agriculture, rain, and the land. Did you know that the land can be cursed? Yeah, bese dependa kumanyolo nje kuphela, lingakwazi ukusurvive ngaphansi kwamanyolo. Now umanyolo ube wrong, ube chemical. Umhlaba uyaqalekiseka uma uthintwa igazi eli innocent. Ngabe kwesikhathi siyavuma, ngizonifundela amavesi akhuluma ukuthi igazi eliconsa emhlabathini lingenacala liyawuqalekisa lo mhlaba. Umhlaba uyaqalekiseka. Bobuza kuAdam, zokutshela kuthiwa umhlaba ngenxa yakho Adam, ngoba ulaleli, uqalekisiwe. Ukuze uthole ukudla kofuneka ujuluke. You must toil, not work. Egadini wayesebenza, kodwa after isiqalekiso, toiling, ukuthoyila, ukusebenza kakhulu, kodwa uthole kancane ngaphezu kokusebenza kwakho kakhulu. You are toiling, you are not working there. May God protect our country from national disasters, earthquakes, droughts, floods. Niyabona ukuthi yenzani eziKwaZulu Natal, flood and fires. Uzwe kuthiwa kufe, kushe imijondolo ewu-100. Yabo? These things can be a curse in the country. EVenezuela nje kunyakaza umhlaba, kwawama skyscrapers, kwama buildings aphezulu. I remember eTurkey kwa bakhona i-earthquake, 40,000 people bafa on the spot. Pray that the gospel will be spread to every community in South Africa. We have to pray for the spreading of the gospel. We have to pray for laborers that will rise and invade. Hallelujah. Ngevangeli kusinswa abantu, kuphila abantu, kuphuma amadimoni. We have to pray for the propagation of the good news of the gospel of the kingdom. Awu, niyezwa yini, bazalwane? Ya, lithi iBhayibheli nithandaze kwinkosi yokuvuna ivusa abavuni abazohambisa ivangeli. Pray that the gospel will spread to every community in South Africa. Pray for justice for the poor, widows, orphan, vulnerable people. Pray. Bayarobheka. Bayarobheka. Izimpisi zibathatha ama-chance. O-Road Accident Fund, uthole ukuthi lo muntu bekufuneka athole 1.5 million, athole 500,000, imiliyoni elishone ngapha ngemuva. Ajabulele nje ukuthi umtholile u-500,000, kanti akazi ukuthi befuneka athole emalini. These people are vulnerable. These people are poor. They are widows. Ngisho eBhayibhelini there was a widow eyayikhala ukuthi ilungiselelwe, kodwa this man wayengamesaba uNkulunkulu, engenandaba nabantu, kodwa wagcina ethambile. Pray that the Holy Spirit will raise up generation of godly leaders in every sphere of society. Godly leaders, godly leaders, kuze kuyofika kwifamily, i-leader yalelo khaya ibe i-God fearing leader, kusukela phezulu ko-president kwehle, haleluya, kuze kuyofika kumakhansela, yonke into eyi-leader, kufuneka sikuthandazele lokho. Pray that South Africa will fulfill God's purpose amongst nations and become a light of Africa. Kofuneke angasingayihlolisa kanjani ukuze uzikhumbuze uma uthandaza. But these are some of the things that we need to pray for. The economy of this country has gone down unnecessarily. Corruption is bad. But what God is doing, angazi noma niyabona yini, God is cleansing the country bit by bit. Uma umuntu kamoya ohlala emthandazweni, uyabona ukuthi Nkosi, ngiyakubona uyasiphendula. I-South Africa ikwi-transition to be the best country in Africa. Siyalapho, siyalapho. It's a decree. It's a declaration. Sizothandaza, sicela umama Hlaba eze phambili. Before eze phambili umama Hlaba, every word uMongcwele ayishilo today, I'm expecting ama fruit. I'm expecting ama harvest from the seed that God has planted in your life, in Jesus' mighty name. Now, so cela mama Hlaba, as we are praying for our country, sesiwezwile ama prayer item. Uba bekuthiwa mhlambe ngezinye izinsuku siba ne-whole night prayer, bese caphuna i-prayer item ngayinye ithandazelwe, sithathe eyodwa njengoba ewu-20 abhalwe la, uthole ukuthi sinabazalwane abawu-20 abazosihola kuleyo item. But njengoba kade siziwasho nje, uNkulunkulu has been listening. Now you have been listening and you are going to pray as umama Hlaba esihola enkonzweni yokuthandaza. Over to you, Mama Hlaba. Hallelujah. Ashayile uJehova izandla bazalwane emva kokukhuluma kwakho kungaka. Oh haleluya, shaya izandla kakhulu. Simnikeza udumo ngoba wethembekile owethembisayo. Izwi nezwi alikhulumile kule ndawo lidalile. Uma ukwazi ukushaya ikhwela, shaya ikhwela. Uma ukwazi ukuthi bayede, uthi bayede. Uma kuthi thingcwele, uthi ngcwele. Oh haleluya. Ngoba wonke amacebo esitha ahlulekisiwe, icebo likaJehova yilona eliphumelelayo. Every evil altar inqotshiwe, kumi altar kaJehova enqoba wonke ama-altars obumnyama. Our lives will never ever be the same again. Let us celebrate, bazalwane. We are on the winning side.